Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Colada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot hañsé raikké buli hoóre. Yar baade yián ttú 13 minit 15 sekend, ibá Borma zubanor uggwá mediyattí añárar U Thung Win sábore interview goijjé dé, hás gorí añárar Thung Win sábe de asé Argentina kuruttú Min Aung Hlaing olotte loiyóre 25 zonolla buli hoóre tará zibá Bormar interview goijjé, yiánor mutallek interview goijjé dé. Ere hotá beci hoiyé, añí dui lamba no zaiyum. Diyán hotá tuáñí note goijjí, ín fura koumore buzáibolla buli saidde, zará Burmese no buzó. Ar zará Burmese buzó, fura fúno, onora fura fúnile buzí faribá. Maze mikká aiyóre de asé Thung Win sábore sual gorédde hondilla, tuñí zibá Argentina kurutor maze case goijjó, Bormar interview goijjé, Min Aung Hlaing olotte loiyóre de asé, ekkara 25 zonolla. Tóile ére to Daw Aung San Suu Kyi yó hono asé né, íballa yó hono case gorá giyé né, íballa yó hono Bormar interview gorá giyé né, íba yó ére baza asé né, en sual goijjé dé yiánor maze, Thung Win sábe hotá rakíyore hoiyé. Rakíyore hondilla hoiyé dé, military hókumote Rohingyare ze tarikor maze genocide goré, hé tarikor maze Aiyesa Asuya hoó dé dec ítar hókumot no accíl. Daw Aung San Suu Kyi r hókumot accíl dé. Hókumotor torfóttu yó military r fúañti manúic kessú baza asé dé, ítaralla yó case gorá giyé. Tar mani, Aung San Suu Kyi ladde U Tin Olla yó, Tamada Hong U Tin Olla yó case gorá giyé, ítaralla yó Bormar interview gorá giyé. Te ére U Tin Or adde Aung San Suu Kyi r nam no ane. Nam no ane dé yiánor maze de asé, buzá zadde, ziyán Bormar interview goijjé, yiánor maze de hámaká Aung San Suu Kyi asé, kiyólla íba hókumot accíl, okto íbar maze. Tamada Hong Tin Yó de, Tamada accíl. Tóile ítara duní zon ér bútore asé, Bormar interview goijjé dé ére. Nam no anor motolob óilde, Thung Win sábe ítara nam kiyólla no ane, ére to duibar gorí fusár loi. Aung San Suu Kyi hono, íbar maze tuáñra zibá Bormar interview goijjé ére Aung San Suu Kyi asé né, yiánor maze Aung San Suu Kyi r nam dóriyóre, Thung Win e no hoó, icára gorí duruttu gorí aní hoiyé, military hókumote ze tarikor maze Rohingyare genocide gorér, e tarikor maze hókumot accíl dé, hókumotor manúic kessú military r fúañti asé, ítaralla yó case gorá giyé. En hoódde. Tóile nam no ane, kiyólla duniyai zane. Fura Rohingya koum yó zane. Zonne, Aung San Suu Kyi ladde U Tin Olla buli ére de asé, ode ode Min Aung Hlaing ot Bormar interview gorá giyé. Te yián Thung Win ot fusár lon mani, Thung Win e dawa gorédde, añí Argentina kuruttú Min Aung Hlaing olla Bormar interview goijjí yián hoiyé dé tolla. Íbattú hotá yián fusár gorédde duniyar muúntu, online or maze aiyóre hotá buzón né. Te Thung Win sábe de asé, yián icára gorí zuab diyé dé, direct nam no ane. Aung San Suu Kyi r nam no ane, Tin Or nam no ane. Tamada Hong U Tin Or nam no ane. Kiyólla no ane dé, yiánor motolob óilde, añí zeddúr buzír eriya. E Bormar interview goijjé dé case yiánottú Aung San Suu Kyi r adde Tin Or de asé ítara cancel gorá faibó. Ode ode añárar Thung Win sáb tará goráibo dé. Hotá yiánor mani moudu añáttu endilla mikká lager. Buijjó né, yián hákikot hotá, kiyólla Min Aung Hlaing olla zendilla Bormar interview gorá giyé, Min Aung Hlaing or nam dóri hoór, ar uggwá Min Aung Hlaing or lamattú de asé, U Soe Win hoódde íte, ítaralla nam dóri hoi faille Aung San Suu Kyi ladde Tamada Hong U Tin Olla kiyá nam dóri hoi no farer. Ítara de tarikor maze Tamada. Buzón né? Te ítara kiyólla nam dóri no farer. Tar mani Aung San Suu Kyi NUG Hawaii hókumotor sodor. NUG Hawaii hókumotore Thung Win óite loi zedún Rohingyar murubbi ókkol asé bekkúne support goré. Ítarar fúañti miliyóre ham goré ítara. Tóile emotto edda hottú zaiyóre zodi Bormar interview goijjé hoilé Aung San Suu Kyi lla ekkán sual foida ór. Yián onora buzí faro. Ikká hotá faári íba no zair añí. Tóile etolla buli buzá zadde, Bormar or maze de asé Aung San Suu Kyi r adde Tin Or nam no lonor mani, Thung Win or muúntu ítarare age zaiyóre Bormar interview goijjé, taralloi to tok goijjé Bormar. Ítarare yián cancel goráibo de yián Thung Win sábor hotáttu clear. Aró bái Bormese buzó de ítara onora buzíso hotá yián. Maze maze aiyóre duibar gorí fusár loi. Thung Win sábe icára gorí hoiyé dé nam no ane ítarare. Buzón né? Tar mani, Bormar interview goijjé dé Aung San Suu Kyi ladde Tin Or lla, ítara age zaiyóre, íbare de asé cancel goráibar hálot, íbar zubanottú ziyán hoiyé, yián loi héndilla mikká lage mottú. Yar bade bakiritte yar arekkán hotá hoiyé. Toi íbar Bormar interview goijjé, Bormar interview goijjé de yiánor maze de asé, agottú zaiyóre yiánor maze mumkin zaiyóre ki óibo, ki óit fare? Power enthok goijjé de yíanor zoriya, yían ki, yíanor mutalik tuñí ki hoitó só? Eén hoi sual goijjé de. Te yíanor maze Thong hísabe hoódde Min Aung Hlaing e óite loiyóre ziín dhoóñr dhoóñr de asé military thédha gón sókol asé. Iíne ziín Rohingyare genocide goijjé. Ítarare honó dinot de asé, yían maf gorá no zaibó. Yar baade sirif bana ítarare no. Oinno oinno hátiyar dóijje de party ókkol, yíanor maze ekkán lamba maáni óine, ó Rohingya ókkol gom gorí fúno. Bana sirif Min Aung Hlaing no. Power enthok goijjé de ítara 25 zon ín baade yó Argentina kuwótottú ítarar uore nozor rakíbo honnín. Decór bútore hátiyar dóri óre de asé, tuáñra maincóre zulum gorór, maincóre kotol gorór, kotol kotoli gorór de, ínor uore yó action aibó, thaimor uore zaiyóre, age zaiyóre. Thaimor uore ítarar uore yó action ókkol aibó. Eén hoóre icára gorí diyé de, yían hoikká icára goijjé de hoi faro né? Rohingya ókkol báfi só goi. Ar ebbar hoi hotá yían akérit ziyán hoiyé yían ebbar hoir. Buijjó né? Power enthok goijjé de Min Aung Hlaing olla, ziíne de asé, ziba Rohingyare genocide goijjé, bana sirif Min Aung Hlaing óite loiyóre 25 zon ín olla no. Borma mulukor maze hás gorí Arkan óite zedún hátiyar dóijje de party ókkol asé, ziíne tuáñra, mani, insánor kotol kotoli gorór, maror, haçor tuáñra. Tuáñrar lai yó, tuáñrar uore nozor asé, tuáñrar age zaiyóre tuáñrar uore saza óibo, thaimor uore tuáñrar uore saza óibo. Tar mani, yíanor mani bicí lamba, yíanor mani bicí lamba. Rohingya ókkol gom gorí buzí só goi. Hotá yían yar age hoilam. Buijjó né? Hás gorí Mog bagiye de asé, Arkanore kobza goijjé de yíanor mutallek Rohingya ókkolore wafes goríbo de yíanor mutallek hoiyé eçé. Añí hotá yían age hoi félaiyi. Thong sábor muúntu aró ebbar fúno onora, zará Burmese buzó. Ítarare hátiyar dóijje de tonzim, ziín Rohingya tonzim ókkol asé, hás gorí añí oinno kinor hotá no hoóir. Mog bagire ítara to Arkanore ítara gosái di félaibo de yían dehá zar. Lekin ar hodún Rohingya hátiyar dóijje tonzim asé, ítarare duniyat diyóre, ítarare terrorist óraiyóre, tobah de borbad goríbo de yían Thong zubanottú ebbe akérit zaiyóre fúno. Ebbe akérit íba ki hoiyé yían fúno. Etolla hoóidde, ó Rohingya ókkol, age zaiyóre, Rohingya murubbi ókkole ziín mani hórkot ókkol gorí aiyér, ín bicí hoilé bicí Rohingya lla buli hótara óibo, bicí hóraf óibo. Añí uikká no zair, ítara ziín de asé, Mog bagi miliyóre, ar NUG hawai hókumot miliyóre, Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre Arkanor zomin di félaitou sar, yían di félai félaite bála. Lekin addainna zodi gulam banai dedde óile, yíanor maze añí nize yó naraz, fura koumore añí yíanor maze razi ói no hoiyum. Yían tará nize yó hoi fare. Fura koume ki saádde, hók ziyán tará hári loi yíanottú dhen no, koi ziyán accíl hári loi yían añára wafes saidde. Añára noiya gorí dec azad magi dino, alak gorí dino, añára hono noiya gorí hók magi dino. Ziyán añárattú hári loi giyé añára yían saidde. Tóile hók yían ítara NUG hawai hókumot loi miyai, Mog bagi loi miyai hók yían loi di faren né? Ar loi di no fare de óile, Rohingyar ham Rohingya gorí, Rohingyar hók Rohingyattú zeén gorí lowa fore. Héen lagi lodde yíanor maze zodi ítara duniyat diyóre zodi Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ínore tobah de borbad gorí dedde óile, ítara ki Rohingyar koumolla ham goredde naki no goredde yían fura Rohingya koum báfa foribó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor báiyain bála asó buliyóre. Yiántu ekkán 1 minit 19 sekend ekkán Borma zubanor ekkán video clip. Ibá areggúa Borma zubanottú añárar Thong sábor de asé interview goijjé de. Añí yar agottú uggúa tarjuma gorí de, yíanor maze Aung San Suu Kyi case or maze, Argentina court or maze ziyán de asé, power enthok goijjé, ene de asé case yíanor maze Aung San Suu Kyi baza asé né, gorí diba diba sual goijjé de. Thong sábe imame ki hoiyé, icára gorí hoiyé, hókumotor e zobanar maze, hétor maze, mani, Rohingyare genocide gorédde októr maze, hókumot accíl de, hókumotor manúic kissú case or maze pawing asé, en hoiyé, tar baade yó uthi zowar de, Aung San Suu Kyi nam no lo, icára gorí hoiyé. Buzón né? Tóile yiánor maze dehá zadde, 1 minit 19 sekend yiánor maze, direct Thong ore sual goijjé de hísabe Thong de asé direct ki hoiyé? Aung San Suu Kyi adde uthi zo hoóde añára case goijjí de Argentina court or maze eçé lungwa pawing nái. Sai ya? Lungwa pawing nái. Tóile hotá fura Rohingya koumottú buzá foredde. Thong sábe dawa goredde, íbaye case goijjé ni zaba, íbaye power enthok goraiyé en hoór. Power enthok goraiyé, zeçé case goijjé, eçé to asé insáfor faisalar maze tará hoddúr foóñicce, asami nolla power enthok goijjé. Tóile, Aung San Suu Kyi e zobanar maze hókumot accíl hísabe, uthi zo de asé, tamada accíl hísabe, ítara ek nombor asami. Ítara ek nombor asami. Aung San Suu Kyi ye sign gorónor zoriya Rohingyare genocide gorí faijjé de yián to clear. Tóile íballa asami, ek nomboror asami íballa zetómme kes gorá no za en hoór, íballa uá pawi nái en hoór. Tóile kes yíanor mutallek Thunging dese hoóidde no fare. Ín Thunging goijjé de no. Kes Argentina kourtor maze Thunging goijjé de yían bilkul no tóile. Yían ódode, Thunging zobanottú fúno tuáñra. Kiyólla asami ek nomboror jenosaidor asami óiye de íba Aung San Suu Kyi, kiyólla íba hókumot accíl e zobanot. Hé októr maze Myanmar jenosaid goródde októr maze Myanmar military general, military general ore hókum hone goijjé, order hone diyé Rohingyare jenosaid goríbolla? Hókumot accíl de íba diyé de no né? Buijjó né? Tóile hókumot accíl de Thing Zor de, Aung San Suu Kyi, ítarar hókum loi no Rohingyare jenosaid goijjé de, yían to clear. Tóile insaf gorí aiyé borabor goijjé, ítarar lada power ento goijjé. Aung San Suu Kyi óite, Thing Zor óite bekkúnolla, Myanmar óite, Suu Kyi óite bekkúnolla. 25 zon bekkúnolla. Tóile Thunging hoódde, U Thing Zor de, Aung San Suu Kyi hoódde, ere hoódde, yían kes yíanor maze hoódde pawi nái. Tóile tuñí kes goijjó de no tóile. Añárar Mister Thunging sáb, one zin koumor muntu aiyóre de asé, tuñí kes goijjó fán gorí re Aung San gorór. Añí buzí de tuáñr hotáttu tuñí fori giyói, tuáñr hotáttu tuñí fori giyói. Kes tuñí goijjó de no. Tuñí koumore deháibolla, koumor muntu de asé, hodún Aung San goijjó de tuñí kes goijjó fán gorí re. Ín tuáñr hotá mozin tuñí Argentina kourtor maze kes goijjó de tuñí no. Zará kes goijjé, ítarar kesor maze hámaká Thing Zor de Aung San Suu Kyi asé de tolla, ítaralla power ento bair óiye de. Hotá buzón né? Tuñí yá hoódde añára kes goijjé de yíanor maze Aung San Suu Kyi nái, Thing Zor nái. Tóile tuñí kes goijjó de no. Tuñí suna gani gela koumore duha, duha bazi koumore suk mandor bái. Buijjó né? Ín tuñí kes goijjó de, tuñí ki kessú hoóidde no faro. Há, oddúr óit fare. Kes goittó zaibar somot maze tuñí ítarare hoi faro, sino hísabe ítara to fail atot loiyóre de asé, foto mariyóre koumore de asé, añí kes gorí en hoiyóre de asé, suk bandiyóre de asé, kessú mal hamaibálla, rasta íba loila de fán la, tuñí lager. Tuáñr hotá mozin, ín hono koume no zane yían, tuáñr muúntu fúniyóre koume hámaká hoibó. Añí nize hoiyum. Fura Rohingya koume sual goríbo. Hé, zendilla dhoóñr asami, bor asami, ek nombor asami, híba zetómme kesor maze nái en hoór, híballa de kes goijjé de ítara, kes goijjé. Híballa kuare power ento ne, bair ói giyói. Tuñí yá hoódde añára híballa kes no gorí. Tar mane tuñí kesor hotá kessú hoóidde no faro. Tuñí kes goijjé de no, tuñí inor babote kessú, inor mutallek kessú no zano. Arekkán hotá asé. Arekkán hotá asé. Argentina kourtor maze kes goitté de asé, ere beci dhoóñr dhoóñr wokil ókkol dóra fore. Ceni ókkol dóra fore. Ítarare de asé, lak lak kuthi kuthi dholar diya fore, thiañ no, dholar, dholar. Thiañ hín hone diyé? Tuñí diyó de. Tuñí de dawa gorór de, tuñí kes goijjó hoiyóre dawa gorór. Thiañ hín, ere thiañ diya foijjé de hone diyé? Tuñí diyó de. Híyan de bone hoilá. Ar tuñí dilé yó tuñí hé dunthé faila hoçé? Añára fura koumottú ekkán andaz asé. ICC yadde, ICJ maze, hás gorí ICJ maze kes goijjé de ere asé. Oboicóre tiya gora diyére hodún thiañ diya foijjé, hín fura koume zane, fura duniyai zane. Tóile emotto Argentina kourtor maze kes goillé, zeçé power ento gorí fare, ICJ to hono power ento gorí no fare. Buijjó né? Tóile Argentina kourtor maze kes goitté, power ento goráite, ere hodún thiañ laibo? Thiañ hone diyé? Tuñí dawa goródde no, tuñí kes goijjó hoiyóre, tuñí power ento goráiyo hoiyóre, thiañ íba hone diyé? Yíano sual uçé. Yíano sual uçé, Thunging sáb. Tóile tuáñr hár hotáttu buzá zadde, tuñí koumore suk bandó de, tuáñr zoriya óiye de no. Ín tuáñr zoriya óiye de no. Tuñí ek nomboror asami híballa kes no goró en hoór. Ar edún thiañ laiggé de thiañ hín zodi tuñí no do de óile, tuñí di no faro de óile, tuñí keéngorí kesor de asé, forgiya di óila? Keéngorí kesor forgiya di óila? Yían fura koume Thunging sábore sual goró. Fura koume Thunging sábore sual goró. Íbar hotá ekkán dhoilla dhoilla. Te ín bekkúnore milaiyóre sailé ín koumore bilkul suk bandibálla, íba de asé mal hamaibálla goijjé de yían sobut goré. Buijjó né? Añí kiyá no zaiyum, fura koum íbattú juab só. Íba zetór maze añí power ento gorai de hoóre dawa goré, ek nomboror asami ere, íba list íba nam no de hoór. Ta íbar no di baade golla íba power neille, hé? Íba zodi íbar nam no dile ere, íba list íba no táile, power no táile, hotá buzón. Íba power kiyólla bair óiye. Buijjó né? Tóile íbar hotáttu buzá zadde íba kes goijjé de no. Ín hodún Aung San goródde, kes goróiya goijjé, power ento goróiya, amor diye, amor di félaiye. Ín hodún mazóttu íba goillé de asé, koumore suk bandibálla, kessú mal hamaibálla, íba de asé rasta loi fán motto endilla mikká lager, fura koume, añárar U Thunging sábore sual goró. Íbar motto fúno onora. Ekkán dhoilla dhoilla íbar hotá, ekkán sóiyi no de lager hátti. Buzón né? Hé, cúkuriya, salam.